Mɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ breaking news. Tëë kɛ riey nhial mi ci yak, riey nhial ɛmɔ ɛ riey nhial Russia banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kä jɔwän bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ riek danɛ ci tuɔɔk ca lat ɛ ɣöö riey nhial duŋ ji̱ Russia cɛ pɛn. Wa ci nɛy ti cop kɛ 25 ti te rɛydɛ, you know, cikɛ li̱w. Gua̱a̱th danɛ ɛn pɛn thi̱n, wa riey nhial jiɛnɛ, you know, nɔ, kä Russia, wa cɛ cu jiɛn mi tëëkɛ communication kɛ ni ti kɔn in ti kä control. Ɛn wan wen mɔ cu riey nhial mɔ, cu communication cu loss kɛ ni tin kɔn tin ti kä control. Nɔ ca jɔw mɔ ca jɛ lat ɛn tämɛn ɣöö ci riey nhial mɔ cɛ pɛn, kiɛ ci nɛy ti cop kɛ 25 cikɛ li̱w kɛ jɛ kɛɛl kɛ jɔw dan ca lat. Nɔnɔ. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn wa jɛn cɛ waŋ. Ca jɔw mi ce̱tkɛ mɔ ca jɛ lat, jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn banɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.